Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí añí onorar uggwá bái, aijja RNTV News or torfóttu aijja abar házir óiyi. Aijja 1 tarík, 7 mac, 2025. Aijja kessú bidecór hóbor loiyóre uddú, ar engilla kessú Bangladecór uddú, ar engilla Israelor uddú, ar engilla Iranor dormiyanor modé din bodin lorai ódde, ar engilla Amerikanor torfóttun ceasefire bondó goijjé dé, yiánor modé kiyólla hongilla bondó goijjé dé, inor babute hoiyúm buli acá gorír. Foila sátor modé Bangladecór BNPr hókumotor torfóttun engilla muúmikká hókumotoré thíkai faribólla buliyóre ar razar hamot tíai faribólla buliyóre, zibá niki Háleda Ziya, Tarek Rohman asé, ibár torfóttun engilla beca diyar kucíc gorér, ar engilla decór modé cánti táibolla buli cánti goríyóre, ar engilla dhoóñr dhoóñr ziín niki ham ókkol asé, iínoré beca diyar engilla baráibolla buliyóre, ar bizines ókkol, ar ziín niki engilla yut ókkol asé, ziín niki elómdar ziín asé, iínoré ham ókkol barái dibolla buliyóre yó beca diyar BNPr hókumotor torfóttun kucíc gorér. Ar yar bade ziín niki engilla ar ze mani jobless asé, iínoré job ókkol dibolla buliyóre yó BNPr hókumotor torfóttun kucíc gorér dé, yiáno zana giyé. Ar ziín niki engilla ar Indiyar, ar zibá niki Cainar, ar engilla Ostreliyar, ziín niki Pakistanor modé tará embasi ókkol asé, itarar dormiyanor modé boithok boicé dé héçe bútore, ar ziín niki Ruáingar babute, ar engilla ziín niki Ruáinga ókkoloré hon torika loiyóre, ar fáisala ókkol nela foribó dé, ar engilla Bormar modé wafes hon torika loiyóre Ruáinga ókkoloré nizor decór modé de façáibo dé, iínor babute mocora goijjé. Ar éçe bútore ziín niki tarár dormiyanor modé mocora goijjé dé, éçe bútore yó kessú engilla Ruáinga koumor uore, ziín niki 8-9 bosór foijjonto Ruáinga koum Bangladecór modé asé dé, itaráre Bormar hókumote zodi mani nolodde ói tákile, zibá niki Mog bagi ókkol uiththé dé asé, itaráre honóttor modé duniyaiye itaráre hókumot mani noloite, itaráre Ruáinga ókkoloré nizor decót de façáite beca beci báfa foribó. Ar engilla tará decór modé tará firi zaite, tarár hók loiyóre, tarár rait loiyóre, wafes nizor decót zai faribólla buliyóre, tarár dormiyanor modé boithok boicé dé, éçe bútore kessú hotá yó tuillé dé asé. Ar yar bútore hoódde, ziín niki decór modé engilla hókumot boni nuaite, hókumot mani nuaite, engilla Ruáingare honó, engilla honó uggwá organization, honó uggwá hókumotoré Ruáingare engilla diya nozaibó buli hoiyóre, Cinar uggwá embasiye Bangladecór zibá niki Indiyar ar Pakistanor ar engilla Ostreliyar ziín niki engilla asé, itaráre yó beca diyar, itarar torfóttun solution yiánoré fas goijjé. Ar yar bade zibá niki High Commission UNHCR-or uggwá director íba yó accíl. Éçe bútore ziín niki Ruáinga koume genocide ehón foijjonto hádde, ar din bodin ar engilla wafes Bangladecót aró refugee ókkol sussar goríyoré aiyér dé, yiáno kessú lot fazar. Ar éçe bútore kessúye data gorí faijjé, kessúye data gorí nofaré. Iínor modé kessú manúic ókkol ehón hána fina loiyóre, gór duar loiyóre beca beci komzuror modé, ar engilla beca beci tará tofolik fadde, yiáno kessú lot fazaileyó, kintu ehón nizor Arkan hóde yiánor modé Bormar ziín niki Arkan Army asé, itarar dormiyanor modé lorai aró bar, 3 lombor lorai barái felaiyé. Ar éçe bútore Ruáingare nizor decór modé wafes de façáite engilla duniyattún, engilla ICC torfóttun diyan diyóre, ar engilla Bormar hókumotoré saf diyóre, engilla action loiyóre Ruáingar repatriation gorí faribólla buli ICC ttú de Argentina court ottún engilla duniya loi miliyóre ham gorí zaibolla buliyóre tará uggwá boithokor modé solution fas goijjé dé, yiánoré yó zana giyé. Ar engilla BNPr hókumot zibá asé, ibáre engilla beca diyar, engilla ziín niki BNPr ziín niki engilla dol asé, itarar dormiyanor modé engilla BNPr hókumot thiki faribólla buliyóre tará engilla ziín niki elaka, engilla fara ókkol, geram ziín asé, iínor modé beca beci engilla kessú itarar torfóttun engilla farar manúic ókkoloré engilla kessú hána finar racon ókkol, ar engilla ziín niki gorib manúic asé, iínoré ar ítara NGO ókkolor torfóttun ítararé yó modot diya foribó buli hoiyóre yó, zibá niki engilla Tarikur Rahman asé, Bangladecór BNP Háleda Ziyar fua, ibár torfóttun engilla tará dhaktor Yunusor hañsé dorhás goijjé dé, yíanoré yó zana giyé. Ar yar baade ziín niki íngilla becadiyar hókumotor torfóttun íngilla sur dhahait ar ziín niki asé Bangladecór modé hóraf manúic cóntarac ókkol ziín asé, iínoré yó Bangladecór hókumotor torfóttun sáf goríbolla bóliyoré yó taráre ordhar goijjé dé, yíanoré yó zana giyé. Ar yar baade ziín niki íngilla aijja íngilla Bangladecór Teknaf cáfoddiyattún íngilla sairgúa manúic, Bangladeci manúic, Bormár ekúre íngilla mas maitto giyé dé éçe, ítararé Mog bagiye guli mariyóre sairó zonoré duniyaittún fúra felaiyé eén hoiyóre Teknafottún taró femilir membor ekzone añárar ARN TV niusor modé hóbor diyé dé yó zana giyé. Aró becá-becí maa-bafe íngilla Bormár Arkan Armi hoóde iíne añárar Bangladecór manúic ó ítara din bodin noóile dóri féler, noóile mari féler, eén hoiyóre zasé añárar torfóttun íngilla Mog bagi hoóde iíne Bangladecót ailé íngilla añára yó furafuri ítarar loiyóre zeddúr fari eddúr bol gorí taráre yó becadiya tarár loiyóre hórtalot lamiyum buli hoiyóre tarár femilir membor ekzone añárar hañsé riport goijjé dé, yíanoré yó zana giyé. Aró íngilla kessú íngilla ziyán niki Citang Kumila asé, yíanor modé íngilla uggúa moloi sáb ar íbaré íngilla becadiyar íngilla ziín niki teblet ókkol asé, ar íngilla Dhakar modé loizaiyóre cócodóri goré dé, besakina goré dé, iíntun íngilla garir modé íbaye malín loizonor zoriya íbaré íngilla ziín niki ref asé, ítarar torfóttun íngilla DVD ziín asé, ítarar torfóttun dóra háiye, ar mojbutor sáte íbattún becá-becí íngilla oinno oinno hóraf jinis ókkol ó becadiyar faiyé dé, yíano kessú tarár midiyar modé leikké dé héntu zana giyé. Aró yar baade íngilla uggúa Bandorbonor thuoré becadiyar íngilla íba Marma, ar íbaye Dhakar modé íngilla 6 bosa foijjonto nicá botol ókkol Dhakar modé loizaiyóre besakina gorédde éçe íngilla uggúa báiye íngilla fulicor torfóttun dóijje dé yíanoré yó zana giyé. Ar íngilla becá-becí íte íngilla yar age yó íngilla 10-15 bosa foijjonto nicár botol ókkol loizai loizai besakina goijjé dé yíanoré yó hóbor ítar riport mutafek zana giyé. Yíaiyó fulicor torfóttun íngilla becá-becí nicár fanir botol ókkol loizai biccé dé yíano ítare fulicor torfóttun giraftar goijjé dé yíano sáf goríyoré zana giyé. Becá-becí Mog ókkole ziín niki Awami Ligor thaimor modé íngilla becá-becí teblet ókkol, becá-becí nicá zati ókkol, hóraf zati ókkol, íngilla Bangladecór ziín niki gom manúic asé, iínoré becadiyar Mogor torfóttun íngilla hóraf jinis ókkol hábaiyóre íngilla becadiyar taráre íngilla lalos bará felaiyé buli hoiyóre uggúa dhoóñr alem moloiye íngilla wakiya ekkán íngilla taráre uggúa midiyar torfóttun leikké dé yíanoré yó becadiyar íngilla zana giyé. Ar yar baade ziín niki Iran uddúa ar íngilla Israilor dormiyanor modé din bodin larái, ceasefire zibá niki óil, ibá zasé íngilla Israile no mane, ar íngilla Israilor torfóttun Iranor modé hámla goríbolla bóliyoré furafuri íngilla toiyari goijjé. Ar éçe bútore becadiyar Irane hoódde tui íngilla añár loi bazódde ói tákile toré íngilla tor cíñor uddúa sáf gorí furaiyum buli hoiyóre yó Irane dómki diyé dé yíanoré yó sáf gorí zana giyé. Íngilla Amerikane becadiyar Israilot diyóre íngilla Israilor modé íngilla Amerikanor fous ókkol 3000 foijjonto de feçáiye. Ar íngilla 3000 fous, ar íngilla becá-becí íngilla larar filin ókkol, ear filin ókkol, destroyer ókkol, ziín niki dhoóñr mizail ókkol, becá-becí íngilla Israilor modé Amerikanor torfóttun de feçáiye dé yíanoré yó zana giyé. Ar íngilla Israilor torfóttun Iranor modé becadiyar hámla goríbolla bóliyoré furafur íngilla hoddinor bútore toiyari óigiyoi. Íngilla aziya yó foijjonto Irane Israilor modé mizail uggúa maijjé hoódde yíanoré yó zana giyé. Ar yar baade ziín niki Israilor fous ókkole Gazar modé íngilla aijja kissú manúic ókkolóre íngilla Afrikar torfóttun kissú hána finar providing goijjé, éçe bútore kissú modot ókkol zora ókkol dito giyé de ítararé íngilla Israilor fous ókkole dito no de, kintu Hamase aiyóre íngilla 35 zon fousore saf gorí ekkuattá jahannamor lastar modé gosái diyé hoódde yíanoré yó saf gorí zana giyé. Ar yar bade becá beci íngilla Israilor fous ókkolore saf gorí Iranottún hótom gorí zaibolla buliyóre muúmikká aró íngilla 10cán íngilla corot loiyóre ham ókkol gorí, íngilla honó Amerikane Israile toiyari gorí no fare de íngilla 10cán corot loiyóre íngilla Israilore hótom gorí zaibolla buliyóre Iranor torfóttun kucíc gorí zaibolla buli tara meénnotor modé asé de yíanoré kiliyar goijjé de híntun zana giyé. Kiyólla hoilé becá diyar íngilla Israile Iranoré domki diyé de yíano zana giyé.